Il n'y a jamais eu à Monticoune d'enfant plus moche que moi. Mais qu'est-ce que je raconte? C'est dans toute la création qu'on n'aurait pas pu trouver d'enfant plus moche que moi. J'avais les jambes tordues, le ventre gros comme une barrique, la tête comme un potiron, un pif tartignolesque, un œil guignant vers la gauche, l'autre lorgnant vers la droite, ce qui expliquait qu'on m'appelait le bigleux, le loucheur, le strabique, le louchon, le miro, le bigle, celui qui a le regard qui se débine. J'avais une carrure de poulet, un air empoté, une paire de feuilles de chou, une bouche de crapaud, des bras biscornus. Une drôle de dégaine, vraiment. Bref, j'étais moche comme ça. Peut-être même plus moche encore. J'avais vraiment honte à cause de ça, comme personne encore à Monticoune. Alors, ça me rongeait le sang, ça m'échauffait la bile, la moutarde me montait au nez, je bouillais de rage. Pourquoi est-ce que j'étais si moche? Pour qui? Pourquoi? À cause de qui? À cause de quoi? À Monticoune, j'avais deux voisins. Ils étaient musiciens. À droite, il y avait mon titi. À gauche, Koun Mimi. Mon titi, il savait jouer du pipeau, mais pas Koun Mimi. Mon titi, il m'a dit « T'es moche. »« D'accord, t'es moche. » »« Mais le soleil, il brille quand même pour tout le monde. »« Si ton cœur, plus tard, il devient bon, tu finiras par oublier que t'es moche. »« Et ça te rendra beau. » Mais moi, j'avais pas envie d'être gentil. J'avais envie d'être beau. Je râlais, j'en rajoutais, je m'entêtais, je lançais des méchancetés. Koun Mimi, lui, il m'a dit « T'es tellement laid qu'on peut même pas te regarder. On a dû te jeter un mauvais sort. C'est le monstre à sept têtes, ça c'est sûr. Il habite au pays enchanté. Il faudrait que tu le zigouilles. » Il chante si bien pourtant, lui ai-je dit. Koun Mimi a fait un geste de dédain. « Mélodie perfide, oui » dit-il. « Ses victimes, c'est comme ça qu'il les prend au piège, avec sa musique !» Ce monstre, ou ce dragon, ou plutôt ce sorcier à sept têtes, il vivait là, près de chez nous. Parce que Monticoune, ça se trouve en plein cœur de la forêt du cercle carré, qu'on n'est plus qu'à un pas du palais en bois du roi Ayatan Kutarbani, et que derrière ce palais commence aussitôt le pays enchanté. C'est là qu'habitait le truc machin à sept têtes. Et tous les soirs, il chantait, merveilleusement. À sept voix. Dans chacune des sept bouches,
une voix différente. Bref, c'était lui qui m'avait jeté un sort. C'était à cause de lui que j'étais devenu si repoussant. Attends, tu vas voir, ai-je pensé en moi-même. J'ai décidé que j'allais le zigouiller. C'est la seule possibilité, avait approuvé Coup de Mimi, le musicien qui ne savait pas très bien jouer du pipeau, au point qu'il ne voulait même plus en jouer. Le pipeau, d'ailleurs, n'était qu'une barre en or, sans le moindre trou. À partir de ce moment-là, je me suis entraînée tous les jours pour pouvoir terrasser le monstre à sept têtes. Le lundi, je buvais du lait de dragon. Le mardi, avec ma lance, je m'exerçais. Le mercredi, avec l'épée, je ferraillais. Le jeudi, avec un hachereau. Le vendredi, avec la pelle à gâteau. Samedi, avec le sabre. Et dimanche, avec le fer, le sang et la quenouille. J'ai rapidement pris des forces, et une nuit, je me suis mis en route, avec l'épée, avec la lance et le hachereau, avec la pelle à gâteau, avec le fer, le sang et la quenouille. Je vais te zigouiller, monstre méchant, je vais te zigouiller, espèce d'embobineur, je vais t'écraser entre mes dents. Sous mes pieds, les brins d'herbe, ils pleurnichaient. Moi, j'avançais, simplement. Les brins d'herbe, qu'est-ce que j'en avais à fiche? Au-dessus de ma tête, les arbres craquaient. Ils pleuraient en silence. Et moi, j'avançais. Les arbres, qu'est-ce que j'en avais à fiche? Le ciel poussait des soupirs. La terre gémissait. Moi, j'avançais. Le ciel, la terre, qu'est-ce que j'en avais à fiche? À la pointe du jour, je suis arrivée au pays enchanté. Le jour, c'est tout juste s'il s'était levé. Mais je l'ai déniché, le chose à sept têtes. Il dormait, là, sous un eucalyptus. Ses yeux, les 14, étaient tous fermés. Alors, je me suis jetée sur lui. J'ai tranché sa première tête. C'était comme si une corde, tendue entre la terre et la lune, s'était rompue. Le monde s'est mis à vibrer. Il s'est réveillé, bien sûr. Il m'a regardée, tout étonnée, avec ses 12 yeux.
Je ne l'ai pas ménagé. Je lui ai tranché la deuxième aussi. À ce moment-là, des parfums se sont échappés. Des parfums de colchique, de menthe frisée, de thym, de lilas et de jonquille. Il s'est avancé vers moi. Il a voulu m'attraper. Mais je ne me suis pas laissé faire. Je m'agitais tant que je pouvais avec mon épée, avec ma lance et mon hachereau, mon sabre et ma pelle à gâteau. Avec le fer, avec le sang et la quenouille. La troisième tête, elle aussi, est tombée. Des sources. Des petits filets d'eau. On surgit pendant quelques instants. Et puis la quatrième. Des tresses de cheveux d'or se sont mises à flotter dans l'air, puis ont disparu entre les arbres. Ensuite, la cinquième. Les grelots d'un attelage de chevaux tirant un traîneau ont commencé à tintinabuler. Puis ils se sont tus. Quant à la sixième tête, le monstre a eu très peur pour elle. Il l'a ramenée vers lui pour la protéger, mais elle ne pouvait pas m'échapper. Je l'ai cisaillée en mille morceaux. Des cloches alors se sont mises à sonner. Beaucoup. Très apaisantes. Qui ont résonné toujours plus doucement, plus calmement. C'est à ce moment-là, hélas, que la créature m'a attrapée. Elle m'a serré très fort contre elle. Je ne pouvais plus bouger. Ma tête s'est trouvée pressée sur sa poitrine. J'entendais les battements de son cœur.
faisait son cœur. C'est alors qu'elle m'a demandé. Mais que t'ai-je donc fait, petit homme ? Tu peux bien me tuer, ai-je répondu. Tu peux bien me découper en morceaux. Mais quand même, j'ai eu raison de faire ce que j'ai fait. Parce que, avec ta sorcellerie, tu m'as rendu moche. Je suis l'humain le plus moche de la terre. J'ai levé les yeux. J'ai découvert les siens. Des yeux qui luisaient, comme deux belles étoiles lointaines. J'ai découvert son visage. Miroir paisible d'un lac. Calme brun de la terre, sérénité d'une église, beauté printanière d'une prairie. Voilà comment était son visage. « Grand fou que tu es !» m'a dit la créature gentiment. Elle a posé un baiser sur ma joue droite, puis un autre sur ma joue gauche. Elle m'a dorloté. Cette créature ne cherche pas à me tuer. Elle ne m'a jeté aucun sort, ne m'a fait aucun mal, elle m'aime. Alors, j'ai éclaté en sanglots. Mon Dieu ! Et moi, qui lui avais coupé 6 têtes ? Elle a desserré les bras. Dans le miroir de ses yeux, je me suis vue. J'avais les jambes bien droites, un ventre lisse, une jolie forme de visage. Je ne louchais plus. Plus d'oreilles en feuilles de chou, ni de carrures de poulet. Plus de bouche de crapaud. Je suis tombée à genoux devant elle. « Je ne le mérite pas !» lui ai-je dit. « Fais-moi redevenir moche comme avant, puisque je t'ai coupé 6 têtes !» Oh, si seulement je pouvais te les recoller !» Elle a secoué la tête pour dire que ça n'était pas possible. Et elle m'a souri. C'est alors que le soleil a commencé à se lever. Ses rayons l'ont illuminé. Je me suis rendu compte que c'était la fée à 7 têtes que j'avais voulu tuer. La fée la plus gentille du monde. Par pure bêtise, je lui avais coupé 6 têtes. Que se passera-t-il si sa dernière tête, elle la perd aussi ? Laisse-moi devenir ton garde du corps. Laisse-moi te protéger, lui ai-je dit. Elle a accepté d'un signe de tête. Je ne suis plus jamais retournée à mon Tycoon. Je suis restée là, pour veiller sur la fée. Je veille sur elle encore aujourd'hui, avec ma lance, avec mon épée, mon hachereau et ma pelle à gâteau, avec mon sabre, avec le fer, avec le sang et la quenouille. N'essayez pas de vous approcher d'elle avec de mauvaises intentions, je n'accepterai pas qu'on lui fasse du mal. Un fou a trouvé le moyen de lui couper 6 têtes, alors il ne lui en reste plus qu'une. Sur celle-ci, nous devons veiller. Tous, tant que nous sommes. Avec notre lance,
notre épée, le hachereau et la pelle à gâteau, notre sabre, le fer, le sang et la quenouille. Et avec amour.